Se topik konversasyon, byenveni pour swiv, e nou annan en lot envite avek nou dan progranm. Se Msye Johnny Louise, ki manager kot MCAS, ki en divizyon kot Seychelles Fishing Authority. E i pou koz avek nou lo son unit, e se zot ki zisteman donn bann radyo ki bann peser i servi, e se zot osi ki monitor bann mesaz ki antre, pozisyon sa bann radyo, tousala. So, Msye Louise, byenveni dan Bonzour Sesel, konman sa va? Mon OK, mersi. Good. Petet brefman, koz en pti pe lo ou seksyon ki MCAS. OK, so, MCAS, Monitoring, Control and Surveillance kot SFA. Nou main role i pour fer sir ki nou bann bato, tou nou bann bato ki enkli artizanal, semi-industrial, bann bato industrial Seychelles flag osi, nou annan bann foreign, zot pe comply avek bann rules, regulations, bann international obligations osi. So, globally, that's ki nou fer kot dan MCAS. Savedir zot donn sa bann radyo ki nou apel VMS? Yes, well, i pa en radyo, i en satellite transponder ki nou, pour nou bann bato artizanal. OK. Nou pran li, nou donn sa bann dimoun, and nou maintain, nou pey tou kou ki vin avek osi. So, yes. Be zisteman, avan ki nou kontinyen avek sa interview, nou annan en bato ki apel Nemport, e zot annan en sistenm VMS, pa en radyo, me en sistenm satelit VMS abor. Yes. E zot ti drive pour plis ki 3 zour, zot ti servi zot radyo pour kominik avek lotorite por e osi avek Coast Guard ki responsab pour anmas bann sinyal detres lo sa bann sistenm, ler bann bato i an detres lo lanmer. Me personn pa'n pick up, e sanbleman ki pour le moman Coast Guard i annan serten defayans. Nou'n envit en zofisye Coast Guard pour koz avek mwan lo sa size, me demann ki mon'n fer avek responsab kot SPDF, Kolonel Rosette, in dir ek mwan ki pa pe donn mwan interview, zot pa an faver pour koz avek nou lo sa size. Annou zwenn dabor patron bato Nemport ki ti drive pour 3 zour, sa se Andy Loizeau, kot mon ti zwenn li Bel Ombre. E avan tou, i teste son radyo pour montre nou konmkwa ki i pe teste, i pe koz avek lotorite e zot pa pe anmase. Nou konmans avek sa. Seychelles Coast Guard, Seychelles Coast Guard, Nemport, over. Seychelles Coast Guard, Seychelles Coast Guard, Nemport, over. Port Authority, Port Authority, Nemport, over. Ou vwar? Napa okenn response, nanryen. Pour ou kapab ganny Coast Guard la, fodre ou lev ou mobile, ou a telefonn laba kot Coast Guard, ou a dir zot ou pe teste ou radyo, la ou ava al lo tower ganny zot. Napa nanryen ki respond, letan ou gete. Ou pe teste ou radyo, ou gete si i marse, e kantite fwa in ariv koumsa. Pour nou teste nou radyo, gete si i marse, nou bezwen telefonn zot laba, pour nou ganny zot, pour zot al lo tower, pour zot kapab fer kontak. Napa okenn respond. Port Authority, Port Authority, Nemport, over. E i annan sa sistenm ki zot pe servi la, i en SSB system, i parey en radyo, parey nou dir, kot parey mon'n dir zot, nou ganny enformen ki avek bokou peser ki sa i en problenm a ler aktyel, ki zot bann call pa pe ganny pick up. E zisteman, nou konn en pti pe plis lo traze bato Nemport ki ti drive, parey mon'n dir, pour plis ki 3 zour, se zot patron, Andy Loizeau, ki eksplik nou. Wi, nou sorti ater Mardi bomaten. Nou'n al lapes, parey labitid. Letan nou'n ariv laba deor, nou'n ariv laba deor dan bann 6 er edmi diswar. Depi 7 er bomaten, 7 er bomaten nou'n kite. Nou lwen 80 mil ek Mahé. Letan nou'n konmans travay premye zour, sa pwason ki nou'n gannyen la, pwason i 5 zour. OK? Nou'n konmans travay, epi son aswar, mon remarke masin pa pe mars tro byen. Nou'n mouye, nou pa'n fatig nou. So bomaten mon leve, parey mon fer toulezour, mon get delwil dan mon masin, mon get tou keksoz. Letan mon pe gete dan mon masin, napa delo. Delo koulan in koul tou. Prezan mon pe rode kot sa delo i ale, letan mon vide mon war pour dir mon lapomp delo, bearing pa bon. Sa delo pe leak kot sa bearing. Prezan nou re-ranpli delo ladan, nou war i koule. Toudmenm prezan nou sey fer mannev, son aswar nou ti war en dife bato, en pe anndan nou. Nou pa'n kapab akoste li, masin ti start, ti so. Prezan nou pe gete, nou war i konmans leak aswar. Prezan nou bezwen fer mannev, met delo, sey fer en zapan, kot sa laponp delo pour sa delo pa ale. Zis pour afresi latet silenn masin, bagay masin i kas net. OK. Ou konpran mwan? Prezan sey mars par 2000, tenny masin, mars par 2000. Be konbyen zour zot in drive e ki problenm zot in gannyen pour kominik avek Coast Guard? Wi, be aswar, letan nou remarke masin pa bon. Labriz pe fer lo mare, labriz sorti dan norwa. Nou ti dan nwas norwa laba anler. Nou'n les nou drive, nou antye nou. Akoz nou ti bor lal defonse. Pour nou koste sa lalimyer bato ki nou anndan nou, i sot sote, i ti lwen ek nou. Be bomaten nou leve, nou drive zis 3000 pour nou koste sa bato. Letan nou pe gete, prezan kouran i vire, fer norwa, i fek defonse. Prezan nou bezwen menm fer mannev ek sa masin pour nou kapab koste sa bato. Fer en zapan ek sa masin, mars 2000 distans par 2000 distans, tenny li. Bagay masin i kas net. Eski ler nou koste sa bato fet, li ti fek ariv deor pour li vin travay, pour li vin rod son barara. Prezan bato in tenir ek nou en zour, in donn lasistans li. In call Coast Guard en zournen antye. Nou osi nou call en zournen antye. Tou sa bann bato ki dan larekan, depi Jean Mirant partou, i tann nou pour rod lasistans. Kot osi zot sey kontakte kanmarad, kontakte nou. Depi Jean Mirant partou, bann bato i lwen, sitan lwen ek nou. Mari sitan pre ek nou, pre sa bann lezot bato. Personn pa ganny lasistans Coast Guard. Savedir annan ou, nenport, apre plizyer zot bato ki'n call Coast Guard, personn pa gannyen. Pa pe gannyen. Savedir montre ou pour dir Coast Guard, zot lekipman pa pe marse, ouswa napa personn Otaro pour respond sa ki pe pase. Ou konpran mwan? Ki'n arive apre? Prezan sa bato in la, in tenir, in travay en zour, nou'n dormi la nou. So aswar prezan, sa bato in trenn nou, in anmenn nou pli anndan ek mare. In anmenn nou Top Bank, en sit ki apel Top Bank, Top East Bank, 50 mil ek mare, 51 mil ek mare. Sa bato li osi i pe sey rod lasistans pour li kontakte son met bato pour li kapab trenn nou. Sa patron, sa bato pa pour li. I pa kapab pran desizyon dan li menm. Si son met i kontan pour trenn nou. Be dernyen ler sa boug, letan nou'n la 3 zour, nou pa ankor ganny lasistans. Tou bato pe call, pa pe ganny lasistans. E annan menm bato ki'n menm zoure akoz pa pe ganny lasistans. Ou konpran mwan? Bann la i fristre, i gete pa pe ganny okenn lasistans. Sa ba, prezan, ki ti'n kapab arive, dizon, 3 zour, plizyer bato pe kontakte Coast Guard, zot pa pe gannyen, zot in sanse, zot in ariv la, zot in kapab drive e drive al net, al net, nou fanmir pa war nou. Akoz Coast Guard pa pe respond nanryen. Si en konparezon konman pirat ki ti'n pran nou, nou al net. Ou konpran mwan? E ki konsern pour zot avek lezot bann peser lo sa size la? Sa bann, tou peser i fristre, i montre ou pour dir Coast Guard pa pe fer son louvraz. I enferyer, napa nanryen ki pe ganny fer. Ou konpran mwan? Letan nou tonm la anndan ki nou tann Coast Guard i kriy bato nenport dan lwen, apenn si ou tann li. I montre ou son lekipman pa bon. Fodre zot refer zot lekipman. E erezman zot in arive, apre 3 zour zot in... Sa bato in trenn nou, in anmenn nou, apre in pran desizyon li menm, in trenn nou, anmenn nou ater. OK. Sa bato in sarz nou 21 000 roupi pour li trenn nou san fuel. OK. Nou bezwen donn son zonm sakenn 1000 roupi pour trenn nou. Akoz li osi in sorti pour al travay. Ou konpran mwan? Bezwen kouver son fre. Ou dezapwente avek Coast Guard? Mon dezapwente, wi. Mon dezapwente, wi. Akoz ti annan bato ti kapab trenn mwan la. La Bel Ombre la, peser Bel Ombre tou i byen kanmarad, ti pou kapab kout mwan ziska 8000 roupi dyezel pour li trenn mwan lasistans. Mon bezwen al depans plis. Anmenmtan, prezan ou annan laponp, ou bezwen al depanse ankor 20 000 roupi. Anmenmtan, nou fre lapes, pre 20 000 roupi ki nou'n fer pour nou al lapes. Letan ou gete, ou depans sot 50 000 roupi en sel kou la. Akoz pa pe ganny lasistans. OK. Nou'n bezwen prezan en bato ki pe antre, ganny kontak par radyo, fer konnen son met son bato i dan problenm. Son met kanmenm in al war zot laba, zot in sey kriy nou, nou pa ganny zot ditou. Okenn bato pa tann zot. Zot lekipman pa bon. E la nou pe koz lo en sistenm radyo SSB, e mon aprann ki i annan, wi, i annan problenm an se moman, e ki pa neseserman ki i annan, ki Coast Guard i annan sa manda pour pick up sa, e pa neseserman ki zot annan fasilite pour anmas sa bann sinyal, me parey mon'n dir, nou ti a'n kontan ganny plis detay, me nou pa'n ganny Coast Guard, SPDF in refize donn nou en interview. Dir mwan, Msye Louise, eski ou ti okouran sa sitiasyon, sa bato ki ti dan detres? Yes, mon ti okouran sa sitiasyon konsernan sa bato. Yes. E i pa tonm kot zot ler bato dan detres sa? Well, no, once Coast Guard in fini konpran pour dir i annan en detres konsernan en bato, i an deor lanmer SFA. Parey mon'n eksplike ki nou ki donn sa bann lekipman, letan bann detres i antre, nou osi nou sort of ganny en kopi. In some cases, i annan cases ki al direk kot Coast Guard. So, once that happens and Coast Guard in ganny met okouran pour dir there's this situation, it's, i an deor nou SFA. An deor zot lanmen. Yes. I malere, nou ti kapab annan 11 dimoun ki ti pou'n ti'n kapab annan en risk ki zot perdi e menm pa zanmen retournen. I serye. E mwan, letan mon ti koz avek sa bann dimoun, se an serten zot off camera, ki ti tre ankoler e tre dezapwente. Me la, lo VMS, mon aprann ki menm la pour le moman, zot annan en pe problenm pour pick up pozisyon VMS. Wi, lo VMS. So, ki'n arive, nou'n upgrade a system from an old email system to the new one. But unfortunately, letan nou'n fer sa upgrade, i pa ti konpatib avek nou sistenm VMS. But now, nou annan bann dimoun ki pe travay lo la, the supplier ki'n donn nou sa sistenm, they are working on that remotely, pour fer sir ki sa sistenm i back online. But that doesn't affect kote konsern pour resevwar distress, lot, because that works on a different network, menm si i servi menm lekipman. So, petet dimoun ava pe enkyet ki si nou annan distress, nou pa pou gannyen. No, that's not the case. Akoz pour nou monitor, i servi, kapab servi a term channel, ki nou ganny sa pozisyon lapes, lot, lot. But pour bann distress, i pas lo en priority channel ki diferan. So, i al kot bann agencies neseser, even bann Coast Guard, Search and Rescue Coordination Centers dan rezyon i ganny sa. So, even si nou annan a downtime now, i pa sipoze afekte okenn fonksyon distress and search and rescue ki kapab come up in the future. Be dan sa ka la, bato nenport, sa ki'n arive avek zot, ki tre malere, ou pe dir ki sa i pa, e mon aprann en msye in call la, pe koz avek Lucille, i dir osi ti pas dan en sitiasyon parey nenport, pa bokou letan pase, e ki en pe letan Coast Guard ti nobou vini, me ti dir zot pa pe kapab trennen. So, e li osi ti pas dan menm sitiasyon, difikilte pour Coast Guard kapab pick up. Pour le moman, anba lalwa, Coast Guard i annan, anyway, pa pou kapab reponn kestyon Coast Guard. Definitivman. So, selman mon konnen, se zot ki annan sa manda pour zot kapab pick up sa bann sinyal. Donk, kote, ki reperkisyon i annan par lefe ki zot annan en problenm pour le moman la pour pick up pozisyon atraver VMS? Well, parey mon'n eksplike, pour nou, sa sistenm nou servi li mainly for fisheries management pour fer sir ki nou bato i compliant. Alor, i pa pou dan problenm, dan detres, bann zafer? Non, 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 non. Si en bato i servi, dan sa ka ki mon ti pe gete, ki nou ti pe gete la, sa bato ti pe servi SSB radio. I pa pas kot nou sa. Si prezan i servi VMS pour deklans en alert distress, parey mon'n eksplike, the system being down, i pa pou afekte sa, akoz i servi en lot network altogether. Wi, me lekel ki vann SSB radio? Bann laboutik ki vann SSB radio. Wi, me selman, zot frequency, sa sinyal, i sipoze pe ganny pick up par por e par Coast Guard. I can't answer pour sa de landrwa, me selman, yes, akoz SSB radio i ouver ki tou dimoun kapab ekoute. OK, me se sa ki nou pe demande. Akoz ki sa bann dimoun, sa bann lazans konsernen ki sipoze pe pick up sa sinyal, pa pe pick up? Eski i annan problenm dimoun, napa dimoun lo tower, mank fasilite, ki pe arive, me la ankor, ou dir ek mwan ou pa pe kapab reponn sa. Nou retourn avek patron sa bato, Msye Andy Loizeau, ki koz lo bann problenm ki i gannyen prezan par lefe ki i annan loan e lefe ki sa i arive avek zot, zot bezwen al pey bato pour trenn zot, ki mannyer sa i afekte zot. Kestyon mon pou dir zot, en pwen mon met devan ankor. I malere son met par la, i pe esey debrouye, struggle pour li kapab pey en pe an bann det. Akoz i pa fasil en bato konmela. Prezan dan tou sa problenm ki en peser i ladan, ki son met bato i ladan, labank pa konpran sa li. Pa konpran ou masin in kase la li. I le la fer dimoun pey li son loan. Labank i pa enterese ek ou problenm li. Tousala fodre zot get ladan en kou. Kanmenm son met i sey al kot labank, i sey rod en ed, en fasilite ek zot, i pa pe ganny okenn ed. I pa ganny okenn ed ek labank. Ou konpran mwan? Tousala fodre get dan welfare pour peser. Si ou bato in kase, i amare en mwan la. Mon krwar i pou sezi, i pou sezi akoz ou masin in kase. Labank i pa enterese ek ou. I a vini, i a sezi ou bato, ouswa i a sezi ou lakaz, ou later. Fodre met sa pwen devan, fodre ganny koze lo la. Nou annan VMS dan kannot la, i annan 6 an. I annan 6 an, la in kase, sa dizan zot war nou kot nou ete, zis de bouton detres ki pa marse, i annan 6 an, zot napa en nef pour donn peser. Selman, bidze i pase toulezan pour donn zot larzan, pour rod keksoz pour fasilite peser, napa en nef pour donn nou. Sa bann dimoun travay laba, i dir nou ni en nef laba, zot pa kapab ni aranze, pa kapab fer nanryen avek. Ti bouton detres ti marse. Zot a war kot ki bor nou ete, ki bearing nou ete. Son met ti a konnen. Sa bann premye bato ti anmenn nou pli vit posib. Sa war kot nou ete o mouyaz. Zot pa konnen ki bor nou ete, zot pa ganny nou. Fodre en bato ki anvoy mesaz ater ek son met pour konnen. E parey nou'n vwar dan sa premye reportaz, nou'n aktyelman fer zot teste, e vreman, pandan ki zot ti pe lo zot SSB radio pe call, vreman personn, e se dan letan travay, ni kot por, ni kot Coast Guard, pa'n zanmen pick up. E mon aprann ki annan plizyer bato, pandan ki Newport ti'n drive, ki ti osi call, apepre en ventenn bato ki ti osi call Coast Guard, e ankor personn pa'n anmase. Sa i poz en gran konsern, parey mon'n dir, i annan bokou bann peser ki konsernen e ki ankoler avek sa sitiasyon. Eski SFA, lefe ki zot, par egzanp, menm si zot pa pe vann sa SSB system, zot donn VMS, me eski zot okouran ki annan sa problenm, e eski dan okenn fason zot santi zot konsernen, zot krwar ki keksoz devret ganny fer? Yes, akoz peser osi parey, dan sa ka sa msye la, letan i annan bann sitiasyon zot vini, zot dir nou pour dir be zot in call Coast Guard, zot in sey servi radyo, it was not successful. And nou, yes, i en konsern pour nou ki bato pa pe kapab, sirtou dan moman detres osi, ki zot pa pe kapab call ater pour fer konnen ki zot dan detres, pour request lasistans. In fact, now, nou annan en polisi ki nou pe draft ansanm avek SMSA, ki pou get safety lo bann pti bato lapes in total, kot nou pou annan serten requirements pour tou bato bezwen swiv konsernan safety. Sa pou enkli bann system redundancy osi, ki par egzanp, ou radyo pa marse, you can fall back on something else. Ou pa kapab servi VMS pour kontakte ater, at least ou annan de trwa system, and bann basic keksoz ki ou kapab servi pour enhance safety lo bato, flares e tou sa. So nou pe travay now at the moment avek SMSA pour enhance safety lo bann pti bato. Yeah. Zot unit, zot osi fer sirveyans, monitoring osi tou. Ou le koz en pe lo sa bann fonksyon? Yes, so basically, pour fer sir ki ou annan compliance lo bann bato, monitoring and surveillance i de aktivite ki ou bezwen fer. Nou fer satellite monitoring, parey ki nou servi VMS lo nou bann bato. Nou fer port side monitoring, kot nou anvoy bann dimoun al lo por, al gete bann mouvman bato in and out ki pe desarze lot lot. E sirveyans osi ki nou fer, nou servi bann assets parey Coast Guard, Air Force, kot nou al fer the physical surveillance of activities lo lanmer within nou EEZ. Nou annan osi bann progranm rezyonal osi, kot nou fer li ansanm avek de trwa pei. In fact, nou fek annan enn semenn pase, kot nou ti annan bann lenspekter foreign ki'n vini dan rezyon, ki'n partisip dan sa progranm sirveyans. So these are the activities ki nou fer pour fer sir ki, menm si ou bato i license, ou bezwen konpran pour dir there are risks ki petet pou fer keksoz ki pa sipoze pe fer, transshipment, bann keksoz koumsa. Yeah. I annan en telespektater ki'n telefonnen, i demande akoz ou pa pe ankouraz bann bato pour servi VPS tracker. Eski i en opsyon sa? Bann opsyon ki nou pe servi right now, i bann sistenm ki servi satellite. Bon, I'm not too familiar avek sa enn ki pe sa. Me selman sa ki nou konnen, sa ki nou pe servi now at the moment, it's well covered, dan global coverage ki very relevant, espesyalman pour nou bann bato industrial ki pa lapes zis dan delo Sesel, zot lapes anywhere dan Losean Endyen. So, sa sistenm ki nou pe servi currently, i very relevant pour sa ki nou pe fer now. I'm not too familiar. Of course, annan bann lezot sistenm ankor ki kapab servi, parey sa enn ki nonmen, nou annan even AIS ki nou pe konsider konmans anmase. But the one that we have now, it's sufficient pour sa ki nou pe fer. Yeah. I annan en license zot bezwen peye pour zot, par egzanp, sa sistenm satelit zot pe servi. Zot up to date ek sa license? Normalman, tou le lannen, SFA, wi, i pey license pour tou VMS ki nou servi. Normalman, eski la zot up to date ek zot license? Yes. Ou garanti sa? As far ki mwan mon konnen, nou pe pey tou nou license. OK. Yeah. Eski si zot ti pou servi VPS tracker, ti pou en license adisyonnel? Tou keksoz ki kominike, which is regulated by ICT, ou bezwen peye. Ou pou bezwen peye. Eski i vre ki rezon akoz ou pa pe konsider VPS tracker, akoz mon aprann ki it's a very good system, se akoz ou pa oule pey en lot additional license pour sa sistenm VPS tracker? It shouldn't be a problem akoz ou pou pey license. It shouldn't be. Akoz ou pe pey license pour sak unit ki ou pe servi. So, be it, nou annan diferan sistenm, nou annan Iridium, Inmarsat, nou annan GOI. So, even si nou pou entrodwir a new system now, nou pou bezwen pey li on a per boat basis. So, the license issue pour nou pa peye, that pa sipoze afekte nou. Konmsi pour konsider en sistenm, keksoz ki nou konsidere letan nou pe adopte en sistenm, i si pour tenir lo sa bann pti bato, because, you know, sa bann pti bato i ouver, pa tou sistenm, be it as advanced as it may, ki pou kapab soutenir sa bann lanvironnman ki sa bann bato i ladan. Nou konsider. Dezormen, zot in konsider VPS tracker? Akoz la, i annan dimoun i dir i annan 9 an ki pe esey rode, pe esey lobby petet to get the authority at least to consider. Sa i pa en opsyon ki zot in konsidere? Well, mwan, 12 an mon pe travay SFA, personn pa'n zanmen entrodwir VPS. We've had a lot of offers ki letan nou'n fer bann test pour gete si i konpatib avek lanvironnman ki nou pe met li ladan. E si nou pou kapab resevwar bann sinyal osi ki nou'n travay lo la, but dan VPS mon pa'n zanmen. Ki rekour zot annan pour bann peser, parey Msye Loizeau, ki pe sorti, pe al lapes, e ki pe krwar ki si ariv en problenm zot sistenm, zot pou kapab ganny kontak avek ater, e la nou'n vwar pour dir sa i pa leka. Well, tou bato ki pe sorti, bann bato, pa tou bato ki mandated pour annan en VMS on board. Selman nou ankouraz tou bato pour annan en VMS on board, akoz en rezon prensipal se safety osi. Nou ankouraz sa bann bato, avan ler zot ale, pour teste zot VMS, pour gete si pe marse, si bezwen fer teknisyen mont abor e tou sa. Pa tou bato ki fer sa. Pa neseserman VMS, zot ankouraz tou bato pour teste tou zot lekipman. Tou zot lekipman. Me la dan kad sa enn, i pe teste son SSB radio, e personn pa pe pick up. Well, I can comment on that, akoz nou, nou pa anmas frekans radyo. Kot Coast Guard. Ale, comment lo kote. Lo nou kote, i konsern VMS. So, nou ankouraz tou bato ki nou pa mandate pour met VMS lo la, pour teste zot VMS avan ler zot ale. En bon pe dimoun i fer, me nou annan en bon pe dimoun osi ki pa fer. Prezan letan swa zot ariv deor, zot call nou, nou dir, be nou pa pe ganny pozisyon VMS, and either zot tournen or they take the risk, zot al zot menm. E osi nou ankouraz bann dimoun osi ki pa zis servi VMS, rely lo VMS, SSB radio for safety. There are a lot of other systems zot kapab met lo zot bato pour enhance. Parey mon'n dir ou, i annan, now it's not mandated pour sa bann bato annan sa bann sistenm, me selman nou pe travay lo keksoz ki tou bato lapes pou bezwen sa bann lekipman abor. E apre osi, annan bann bato ki zot bezwen annan en VMS on board, and avan zot ale, sa zot bezwen kontakte nou, fer nou konnen ki zot VMS pe marse, si zot pa pe marse, zot pa pou kapab kit por. For fisheries management reasons, me osi, I suppose, i pour security reasons. Mon dernyen kestyon, Msye Johnny Louise, responsab kot MCS. Eski an se moman zot pe donnen VMS, zot annan in stock? Yes, nou annan in stock. Nou annan en batch fek arive lannen pase ki nou pe donnen. Nou annan en nouvo batch ki pe vini, e nou pe order en nouvo batch ankor la ki sipoze ariv dan pei dan third quarter 2018. Konbyen letan i pou pran zot pour adres sa problenm kot pour le moman zot pa pe kapab pick up pozisyon sa bann vessel? Mon pe ekspekte ki sa problenm pou ganny solve within this week. Nou annan, parey mon'n eksplik ou, nou annan bann teknisyen from Lafrans ki'n supply nou sa sistenm ki pe ed nou pour sort out sa issue. And they've been working over the weekend. Yer osi nou ti an kontak ek zot pour fer sir ki zot pe fer sa louvraz pour fer sir ki nou sistenm VMS pe marse. Msye Johnny Louise, mersi pour fer letan pour vin avek nou ozordi bomaten. Mersi bokou. E mersi pour ou ki'n swiv Topik Konversasyon.